dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Taṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taṃ ผู้ข้าจะกล่าวการสิ่งใด ขอหื้อประสิทธิ์ประสิทธิเม บัดนี้จะขออัญเชิญ ยังในท่ามกลางพิธี พร้อมกับด้วยคุณเทวบุตรเทวดา พร้อมกับด้วยพญายมราช จงมาอยู่ในท่ามกลางพิธี เสกสอบยอมยกนางวัตถุมงคล กุมารทองนะ Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā sataññā nāḷāgiriṃ sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. แห่งกระแสพระ Namo buddhamaṅgalamāgamma sabbapāpamocane dhammo maṅgalasamāgato gāmo buddho anuttaraṃ maṅgalamāgamma. Siddhi vippāto siddhi bhavantu me. Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattā pakādayo. ตัง กุมารทองทั้งหลายจงมาใน Cittaṃ mama cittaṃ dve citta etakāni ma o cittaṃ พระปาระเวสุงจะพาอาทิตย์คนทั้งหลายและกุมารทองจงมาในจิตตะและวิญญาณ กุมารทองทั้ง